Disi da wan bosikopu fu gaanlanti da dee sëmbë di abi di leti fu go a sitemu. Na aki di dikitö fu di ministerie u Binnenlandse Zaken ta manda piki dee sëmbë di abi di leti fu go sitemu, di ná kisi di sitemu kaita u de, taa de abi di okasi ko miti 22 fu di 5 liba baka jai, de kan jë 22 mei, nöö de abi di okasi fu go tei di stemkaita u de a dee districtscommissariati ofuso a dee BO kantoo teka i ta dë. Ee a dë sö taa 22 u di liba di u dë nëën aki, mei, pasa, i á go tei di sitemu kaita fii, nöö gaanlanti o manda dee sitemu kaita di fika baka, dee sitemu kaita di sëmbë ná go tei, nöö gaanlanti o manda de a 25 u mei i sitemu daka go a dee peipei sitemu kamia. Ee a dë sö taa i á kisi di sitemu kaita fii, ofuso i á go tei di sitemu kaita fii, nöö ju sa go a www.verkiezingen.sr fii i sa sabi a na undi sitemu kaita ju musu, fii musu sabi a na undi sitemu kamia ju musu go, ofuso fii musu sabi a na undi sitemu kamia de manda di sitemu kaita fii ju go. A dë sö taa te ju go a www.verkiezingen.sr, nöö ju musu luku teka sikifi "Waar moet ik stemmen?" Nöö naandë ju musu sikifi ju në, di koti hedi foto fii nömbu, ku di geboortedatum fii, nöö ju o kisi di informatie a na undi sitemu kamia ju musu dë, en tu a na undi sitemu kamia de manda di sitemu kaita fu ju go. Sö gaanlanti ta manda piki dee sëmbë di abi di leti fu go sitemu. Gaanlanti ta manda hakisi unu taa fu musu mbei gebruik u di okasi aki, sö taki a di daka fu sitemu, nöö hii soni sa waka finifini, hii soni sa waka bunu. Mi da unu gaantangi fu di pisi momenti aki.